El cuatí es como el primo fiestero del mapache. Tiene una nariz larga que mete donde no lo llaman, una cola enorme que siempre lleva levantada como diciendo mírame, y una energía que no se le acaba nunca. Vive en bosques y selvas, pero si hay humanos cerca, ahí estará, buscando comida sin ningún tipo de vergüenza. Come de todo, frutas, insectos, huevos y cualquier cosa que parezca comestible o medianamente comestible. Las hembras andan en pandilla, como grupo organizado, y los machos suelen ir solos, en modo lobo solitario pero chismoso. Es inteligente, curioso y muy travieso, así que no es raro verlo robando comida o haciendo desorden. En resumen, un cuatí es un animal adorable, caótico y sin respeto por la propiedad ajena.